Den e dianan aki tin un evaluacion importante tumando lugar na Departamento di Impuesto, caminda cu tin presencia di e Global Forum, di cual ta wak e parti di transparencia fiscal y tambe intercambio di informacion fiscal. T'asina hopi aña atras Aruba a duna e commitment pa asina por intercambia informacion fiscal cu otro paisnan na mundo. Ya caba nos a bin ta intercambia informacion y na 2016 nos a ricibi un evaluacion pa cu esaki. A tuma un tempo y awor akinan Global Forum t'ey bek na Aruba pa asina por comproba si e sistema na Departamento di Impuesto ta bon suficiente ekipa cu e leynan pero tambe e parti dus di infrastructura tecnico pa asina por ricibi informacion tambe fiscal y intercambia esaki y tur cos cu e meta pa asina nos por engrandece locual cu ta cumplimento cu belasting y tambe pa por tin e transparencia necesario den e mundo fiscal. Den e dianan nos dilanti nos tin un temporada hopi importante, caminda cu nos tin bishita di e Global Forum di Transparencia Fiscal cu lo ta asesorando nos departamento ora ta trata nos maneho pero tambe sistemanan tecnico pa intercambia informacion fiscal. E temporada aki nos tin nos expertonan cu lo ta den sesionnan tecnico cu e representantenan di OECD, caminda cu nan lo haya un bista di kico tur Aruba y Departamento di Impuesto ta haci pa por salbaguardia informacion importante di nos contribuyentenan. Aruba, en conexion cu e transparencia fiscal cu globalmente ta un tendencia hopi importante, Ta interkambiando informashon fiskal kaba desde 2018 ku vários paisnan rònt mundu. I Aruba lo kier risibí tambe na su turno informashon fiskal ku lo duna nos un empuhe pa por sigui kombatí evashon fiskal, pero tambe atendé ku compliance ku ta asina importante pa por raportá e entradanan di impuesto ku Aruba tin mester di dje.